maua ai le ola. I le Suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Ia faatasi le Alii ma outou. Ulufale maia i le maota o le Alii, outou o e o lo o galulue ma auauna, mapu maia i falematu, le nuu o le Atua, se i o tatou talia le lupe ma au, ia aua foi le patipatiga o le agalelei ma le alofa o le Atua i lenei Aso Sa e fa o le Atevetu. Tatou te faamanatu ai le alofa o le Atua. O le alofa lea na aemalo ai o tatou faiva ona o le Atua i Lona Alo o Iesu, e manumalo pea le alofa o le Atua ia i tatou. O le Aso Sa lea e fa o lenei vaitausaga, ia tatou te faamanatu ai le sela lona fa. Ia tatou te amata ai foi lenei sauniga i le tutuina o le sela lona fa. Le Tama e o oe i le lagi, a o matou tutuina le sela o lou alofa i lenei Aso Sa o le Atevetu, ia faaosofia i matou i lou alofa ia i matou, matou alolofa atu i o matou uso tagata e pei ona e alofa ia i matou ma le lalolagi atoa. Ia taiala e lou alofa a matou upu ma amioga, e ala atu i lou Suafa lo matou Alii. Tatou tutuina le sela lona fa, ia o lenei vaiaso faaiu o le vaitausaga o le Atevetu. O le alofa lea, tatou te tatalo faatasi. Le Atua alofa, matou te faafetai i lau afio i lau meaalofa o le alofa, ua faaali mai ia Iesu Keriso lo matou Alii. Fesoasoani mai ina ia saunia o matou loto e afio mai i ai. Faamanuia matou i a matou tatalo. Mai i a matou faalogo faatino i lou finagalo e ala i lau upu. Ala atu i le na fanau mai i Petelema, o Iesu lo matou Alii. A le Alii e alofa mai, le Alii e alofa mai, le Keriso e alofa mai, Keriso e alofa mai, le Alii e alofa mai, le Alii e alofa mai. Ia tatou tatalo. Le Alii e, ia e faatumu o matou loto ai i lou alofa, faapei ona e faaalia mai ia i matou e ala mai i le agelu, ia le alofa mai o lou Alo o tupu tagata. Ia faapena foi ona e taitaia i matou e ala atu i ona puapuaga ma lona maliu i le mamalu o lona toe tu. Aua ua soifua ma pule faatasi ma oe ma le Agaga Paia, o le Atua mo le faavavau, faavavau lava. Amene. O le folafolaga mai le Tusi o Isaia. E to le taupou. Ua toe fetalai mai le Alii iā Aasa, ua faapea mai, Ia e fai mai se faailoga e faia e le Alii lou Atua. Ia e fai mai se mea i lalō, po o se mea i lugā. Ona fai atu lea o Aasa, Ou te lē fai atu lava, ou te lē faaonoono i le Alii. Ona fai atu lea o ia, Inā faalogologo mai ia le aiga o Tavita, se mea itiiti ea ia te outou ona faatigaina o tagata? Tou te faatigaina ea lou Atua? O le mea lea e tuuina mai ai e le Alii lava le faailoga ia te outou. Faauta e to le taupou ma fanau mai se tama tane, na te faaigoa foi ia te ia o Emanuelu. O le upu a le Alii. Le Atua e faafetai. Ia ulu atu le Alii, o ia lava le tupu mamalu. Ia ulu atu le Alii, o ia lava le tupu mamalu. O le lalolagi ma mea ua tumu ai, o a le Alii ia. O le atu laulau ma e ononofo ai. Auā o ia lava na faavaeina ai luga o le sami, ma faamau ai i luga o vaitafe. Ia ulu atu le Alii, o ia lava le tupu mamalu. O ai ea se alu ae i le mauga o le Alii? O ai se tumau i lona afioaga paia? O le ua i ai lima mamā ma le loto mamā. O le ua le naunau lona loto i le mea faatauvaa, ma ua le tautō faaoleole. Ia ulu atu le Alii, o ia lava le tupu mamalu. Na te maua le manuia mai le Alii, ma le amiotonu mai le Atua o lona faaolataga. O le tupulaga lena e sailiili ia te ia, o e saili i fofoga o le Atua o Iakopo. Ia ulu atu le Alii, o ia lava le tupu mamalu. Folafolaga ma le Tusi o Roma. O Iesu Keriso o le aiga o Tavita, o le Alo o le Atua. O Paulo, o le auauna a Iesu Keriso, na valaauina e fai ma aposetolo, o tofia e taiala i le talalelei a le Atua, na ia muai tuuaiina mai i ana perofeta i Tusi Paia, o le talalelei e uiga i lona Alo o Iesu Keriso lo tatou Alii, o le na fanau mai le aiga o Tavita i la le tino, o le na faafesootaina mai le Alo o le Atua, o ia ma le mana, i la le Agaga o le paia lea, i le toe tu mai nai e ua oti, ua matou maua ai ia te ia le alofa tunoa ma le faiva o le aposetolo, ina ia iu ina anaana i le faatuatua o nuu uma lava. Ona o lona suafa e i ai foi outou o e ua valaauina e Iesu Keriso. O lau tusi lenei ia outou uma lava o ia Roma, o e ua alofaina e le Atua, o e ua valaauina e fai ma tagata paia, ia te outou le alofa tunoa, ma ia manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso. O le upu a le Alii. Le Atua e faafetai. Alleluia, E to le taupou fanau mai le tama tane, latou te faaigoa ia te ia o Emanuelu, o O lona uiga o ia te i tatou le Atua. Alleluia, alleluia, alleluia. Ia faatasi le Alii ma outou. Ia faatasi o ia ma lou agaga. Folafolaina o le Talalelei a le Alii mai le Evagelia Paia a Mataio. Le Alii e, ia viia oe. O Iosefa le tane a Maria, fanau ai Iesu, o le ua igoa ia Keriso. Sa faapea ona fanau mai o Iesu Keriso. Sa faufautane lona tinā o Maria iā Iosefa. Ua iloa ua to ia i le Agaga Paia a o le i faatasi i laua. O Iosefa foi lana tane o le tagata amiotonu ia. E le i loto foi o ia ina faamaasiasi ia te ia i luma o tagata. Ua ia manatu e faatealemu ia te ia. A o manatunatu o ia i nā mea faauta, faaali mai ia te ia le agelu a le Alii i le miti ua faapea mai, Iosefa e le atalii o Tavita, aua e te fefe, ina aumai ia te oe o Maria lau avā, auā o lana tō mai le Agaga Paia lea. Fanau mai e ia le tamatane, e te faaigoa foi ia te ia o Iesu, auā e faaola e ia lona nuu ai ia latou agasala. Ua oo i nei mea uma ina ia taunuu ai le afioga a le Alii i le perofeta, ua faapea mai, Faauta, e tō le taupou ma fanau mai le tamatane, latou te faaigoa foi ia te ia o Emanuelu, o lona uiga pe a faamatalaina, ua ia te i tatou le Atua. Ua ala Iosefa sa moe, ona faia ai lea e ia e pei ona fai mai ai ia te ia o le agelu a le Alii, ua na aumai lana avā. O le Talalelei a le Alii. Le Alii oe, le Alii Iesu Keriso. O lea ua tatou tulalata lava i le taunuuga ma siui foi o lenei vaitausaga o le Atevetu, tatou latalata i le aso o lo tatou Alii, a ua tatou faamamalu ai le uiga o le alofa, o le uiga lena o le sela lona fa, o le alofa o le Atua. O le alofa lea o le Atua ua ae manumalo ai faiva o le au kerisiano. Afioga a le Atua o le aiga tupu. I le tusi o Isaia ua faamatala ai ma valoia ai, aemaise le tupu o Asa, ia le afio mai o le Atua i se tamaitai talavou Iutaia o le a to o ia ma fanau mai ai se tama tane, faaigoa foi ia te ia o Emanuele. O lona uiga ua faatasi le Atua ma i tatou i le lalolagi. E faapena foi ona faamalosiau ai Paulo i Roma i le uiga o i tatou o le auaiga o le Atua, fanau ai ma soifua ai le Atua i Lona nuu o i tatou, e pei o oe ma au. Ua ai filofilo le Atua i lou soifua ma au, ina ia maona le alofa, ina ia tumu i tatou i kalasia ma faamanuiaga, e pei ona i ai Maria le Tina Paia ona o le loto maualalo. E oo foi la i le Evagelia, o le usitai o Iosefa, o se tagata e loto maulalo, agamalu, e talitiga, e faalogo ma ono faia le finagalo o le Atua. Amuia ia tagata ua manuia ai tatou ona ua faataunuu ai le finagalo o le Atua. A o le Aso Sa lenei a o tatou fotuai i lena vaiaso, lea toe nai aso pe toe 3 pe toe 2 faamanatu le Kerisimasi, sauniuni ai o tatou loto, o le a se aumeaalofa mo lo tatou Alii. O meaalofa taua e ao ona tatou sauniuni ai, o lou finagalo ma o tatou loto i le loto faalogo, le loto fiafia, le loto olioli o le alofa. O se meaalofa e sili ona taua lea mo i tatou a o tatou sauniuni atu i nai aso o totoe i le faamamalu le aso fanau o Iesu le Faaola o le Alo o le Atua, o lo tatou Alii ua tupu tagata. O le alofa, o lou finagalo ma lou loto ua faatumuina i kalasia ia a le Atua tatou te faasoa. O lau meaalofa lelei o le faasoa o le alofa o le Atua i ou tuaoi, i ou uso a tagata, e pei ona i ai Iosefu, e pei ona i ai Maria, e pei foi ona i ai le tupu Asa i lana ia foi galuega ma lana pitolaau. Ioe, e ui ina le atoatoa i tatou, a o le meaalofa sili ona taua o tatou loto, tatou te teu ai le alofa o le Atua e faasoa, e auala mai ai manuia, faamanuiaga, faamalologa, o le loto lelei, ma mea e sili ona matagofie i le alofa o le Atua ma Lana silafaga, o tatou loto e faatino ia ma soifua ma ola ai le alofa. Aisea? Aua o i tatou o tagata paia o le Atua e tau o tatou gafa i le Malo o le Atua. Amuia foi i tatou i le afio mai o le Atua ona o Lona alofa, ina ia sootaga i tatou i le lalolagi ma le lagi, ua avea ai i tatou o suli o Lona Malo, ona o le faataimua o le Atua ma nei tagata na muamua ia i tatou, sa o latou faatino le finagalo o le Atua, ua aumai foi lea e fai ma o tatou oso i lenei vaitau. O lo tatou lea gafatauliaveina i lenei soifuaga, o i tatou o tagata paia o le Atua, o i tatou o suli o le Malo o le Atua. Tatou te faalogo, tatou te usitai, tatou te faasoa le alofa o le Atua e tali tiga, ona e fanau mai ai le ola fiafia o le fealofaai, o meaalofa taua o vituti o le soifua o le Atua i Lona Malo i le lagi, e faapena ona foai ia i tatou, ina ia maua e i tatou le faamalologa o le alofa, o le fealofaai, o le usitai ma le faalogo, ia, ma lo tatou tatalo e le aunoa, ia aua le afio mai o le Atua e tupu tagata i lou finagalo ma au, o i ina e fanau ai le alofa, e maona ai foi lou soifua ma lou ola i le kalasia o le Atua ma Lona agalelei. O nei mea uma e tutupu ma ua afua mai ona o le alofa o le Atua ia te oe ma au, lea ua pisapisao ai le lalolagi, lea ua tatou tulimatai ai ma faamamalu ai i vaipanoa uma o le soifuaga i lenei olaga, ona e afua mai o le alofa o le Atua ia te oe ma au. Faasoa lena alofa i o tatou tuaoi, faasoa i o tatou aiga, faasoa i so o se uo, so o se paaga, o matua ma so o se tasi, ina ia o tatou lagona le fiafia, tatou maua le olioli, o le meaalofa sili lea a le Atua mo oe mo au. Tatou faatea nisi vaega ma nisi mea uma lava, ae aumaia le Atua ua tupu tagata, fai ma o tatou soifua ma meaalofa mo oe mo au, ina ia iloa ma lagona e le tagata le alofa o le Atua, lea ua tatou aeae ai ma avea ai i tatou o tagata paia, ma pai ai i tatou i le vai o le tama, ua avea i tatou ma suli ua tau o tatou gafa, ona o le Atua ma Lana faasoa, faaaoga i ai o tatou tagata faatauvaa tulou, ia, e faatino ai Lona finagalo, aua o Lona lea Malo, o oe ma au, o tagata le taualoa, o tagata e faalogo, o tagata e usitai, o tagata e loto maualalo, ma tagata e faapena ona loto faamagalo e faasoa mai i ai Lona Malo, lea ua tatou tulimatai i lenei vaitaimi ma lenei vaiaso, agalelei o le Atua ma Lona alofa, auala mai ai mo oe mo au, le Atua soifua, o le Atua e tupu tagata, o le Atua o le alofa. Ia manuia tele lenei vaiaso o lo tatou alo atu le faamamaluga o le aso Kerisimasi, o le aso soifua o lo tatou Alii, ia fanau ia te oe ma au, e pei ona to ai le tina paia o le taupou i le alo o le Atua ma avea o le meaalofa e sili ona matagofie, ia tumu ai tatou i kalasia o faamanuiaga o manuia o le Atua i lenei vaitau ma ni toe aso o totoe tatou aulia le Kerisimasi. Tatou folafola ma tatou tautino lo tatou faatuatua ia tatou te tali atu ai i le Atua i Lona alofa. Ou te faatuatua i le Alii e toatasi, o le Tama e ona le malosi ma lava, le na faia le lagi ma le lalolagi, vaaia o mea le vaaia. Ou te faatuatua i le Alii e toatasi o Iesu, o le Alo e toatasi lava o le Atua, le na fanau Tama a o le i faia se mea e tasi, le Atua mai le Atua, malamalama mai le malamalama, o le Atua moni mai le Atua moni, fanau lava e le i faia, uiga tutusa o ia ma le Tama, o ia na faia ai mea uma lava. O tatou tagata ma lo tatou faaolataga, na afio ifo o ia mai le lagi. Na ua ave ai o ia ma tagata, na o i tatou na faakoloseina ai o ia, a o pule o Ponisio Pilato, na maliu ai o ia faalalauasi, a o le aso tolu na toe tu ai o ia e pei ona tusia i Na afio ai o ia i le lagi, na afio ai i le aao taumatau o le Tama, na toe afio mai o ia i le mamalu, na faamasino ia e ola mai. Ou te faatuatua i le Agaga Paia, le Alii, le foaia le ola, le afio mai Tama ma le Alo, le ifogia ma viia faatasi ma le Tama ma le Alo, le fetalai mai e ala mai i perofeta. Ou te faatuatua i le Ekalesia, e paia e Katoliko ma Aposetoliko. Ou te tautina te tasi i le baptiso. Ma le olaga a o tatou tulalata i le aso soifua o lo tatou Alii, tatou momoli ma le faatuatua o tatou manaoga ma tatou tatalo i luma o le Atua, o Ia e faamaoni pea i ana folafolaga. Ina ia pei o Maria, faalogologo ma le loto maualalo i le Afioga a le Atua, ma vivii ma le loto fiafia, ia faapea ona faia, e tauaveina ai Keriso i le lalolagi. Le Alii e, alofa mai. Le Alii e, faafofoga mai. Mo i latou o lo o pule ma taitai Malo, ina ia latou taitai ma le loto maualalo ma le poto, ma galulue mo le filemu, le amiotonu, ma le mamalu o tagata uma. Le Alii e, alofa mai. Le Alii e, faafofoga mai. Mo tinā ma aiga ma i latou o lo o faatalitali i se amataga fou, ina ia faamalosia i latou i le faamoemoe ma siomia i le alofa o nuu. Le Alii e, alofa mai. Le Alii e, faafofoga mai. Mo e matitiva, e tuulafoaia, e mama'i ma e leai ni aiga, ina ia latou lagonaina le latalata mai o le Atua ma lo tatou agalelei. Le Alii e, faafofoga mai. Le Alii e, faafofoga mai. Mo lo tatou nuu lotu, ina ia saunia o tatou loto mo le Kerisimasi e ala i le faatuatua, le salamo ma le foaifua i le alofa. Le Alii e, alofa mai. Le Alii e, faafofoga mai. Mo e ua maliliu, ina ia latou maua le olioli e faavavau i le Malo tumau o le Atua. Le Alii e, alofa mai. Le Alii e. Le Atua alofa e, o le na e filifilia Maria e fanau mai ai lou alo, ia e faafofoga mai ia matou tatalo, Matou te ole atu ai e ala ia Keriso lo matou Alii le faavavau, faavavau lava. Ia viia oe le Alii le Atua o le lagi ma le lalolagi, aua o lona alofa na matou maua lenei aveto, fua o le eleele ma galuega ua matou lima matou toe momoli lea i lau Afio ina avele ma talisuaga o le ola mo i matou. Ia viia le Atua e faavavau. Ia viia oe le Alii le Atua o le lagi ma le lalolagi, aua o lona alofa na matou maua ai lenei uaina, fua o le vine ma galuega ua matou lima matou toe momoli atu i lau afio, ina ia avea lea ma inumaga faaleagaga mo i matou. Ia viia oe le Atua e faavavau. Tou tatalo ia tali lelei a la tatou taulaga e le Atua le Tama e ona le mea uma. Ia talia lenei taulaga mai ou lima, o le viiga ma le mamalu i lou Suafa, ia aoga foi mo i tatou ma lona Ekalesia paia atoa. Amene. Le Alii ia avea le mana o le Agaga lea na faapaiaina ai Maria le tina o lou Alo, ma faapaiaga o meaalofa ua matou tuu atu i luga o lenei fatafaitaulaga, ia e talia lenei talosaga ona o Keriso lo matou Alii le faavavau, faavavau lava. Amene. Ia faatasi le Alii ma outou. Ia faatasi o ia ma lou agaga. Ina sia ia o outou loto. Matou sila e i latou. Ia tatou faafetai i le Alii o lo tatou Atua. Tonu ma ua tatau lea. Tama e o le Atua e soifua e faavavau e ono malosi uma lava. Se mitamitaga fai ae mo matou faafetai tumau ia te oe ala atu iā Iesu Keriso lo matou Alii. O lona afio mai na valoia e le au perofeta o le tinā taupou tauavea ia i lona manava ma le alofa e le faamatalaina. O Ioane le Papatiso na avea ma ana savali, ma o ia na faailoaina ia ina ua afio mai. O Keriso i lona alofa ua faatumulia ai matou ai le fiafia, a o matou sauniuni atu e faamamalu lona soifua mai. Ina ia afio mai o ia, maua mai matou mataala i le tatalo, ma o matou loto ua tumu i le ofo ma le viiga. O le ala lea matou te faatasi ai ma le au agelu uma o le lagi e faailoa atu lou mamalu, matou auai la latou pese faitumau o lou viiga e paia, e paia. Ua tumu le lagi ma le lalolagi. O le viiga e le aupito luga, ia manuia le afio mai le Suafa. O le viiga e le. Le Alii e ua e matua paia lava o le punaaga o paia uma. Auina mai lou Agaga e faapaia nei meaalofa ma nei taulaga. Ia avea i latou mo i matou o le tino ma le toto o lo matou Alii o Iesu Keriso. A o le tuuina atu o ia i le oti, o se oti na italia i lona lava malie. Tago e ia le areto ma avatu e ia te oe le faafetai. Tofitofi e ia le areto ma avatu e ia lona ausoo ma le faapea atu: Na fetagofia i ai outou uma ma aai i ai o lou tino lenei o le a foaina atu mo outou. Maea le taumafataga, na tago e ia le ipu na avatu ai ia te oe le faafetai ma le viiga, na tuu atu e ia le ipu i lona ausoo ma faapea atu: Na fetagofia i ai outou uma ma feinu mai ai. Le ipu lenei o lou toto, o le toto o le feagaiga fou ma le faavavau, o le a faamaligina mo outou ma tagata mo le faamagaloina o agasala. Ia outou faia lenei sauniga o le faamanatu o au. O le misteri o le faatuatua le Alii e, matou te tautau atu lou maliu, ma tautino atu lou toetu, seia e toe afio mai. Ma e faamanatuga o lona maliu ma lona toetu matou te momoli ia te oe lenei areto o le ola ma lenei ipu o le faaolataga. Matou te faafetai ia te oe ua e aloaia i matou e tutu i ou luma ma auauna i lau afio. Fesoasoani mai ia i matou uma o e mautufaaga i le tino ma le toto o Keriso, ia faatasitasia i matou i le mafutaga e tasi e le Agaga Paia. Le Alii e manatua lau Ekalesia i le lalolagi atoa, ia matou ola i le alofa faatasi ma lio lo matou Tama Paia o Mosese, lo matou Epikopo, le ituaiga sa uma, le aufaitofi uma ma faapea lou nei nuu, i latou uma o toe fuataina mo lou malo. Manatua o matou aiga, o uso ma tuofafine ua foi atu i lo latou malologa ma le faamoemoe i le toe tu ae. Talia i latou faatasi ma tagata maliliu uma i le malamalama o lau afio. Alofa mai ia i matou uma lava, ia matou aoga matou te auai faatasi i le ola faavavau ma Maria, le tina taupou a le Atua, Iosefa Paia lana tane, faatasi ma aposetolo, le au paia uma o e na faatinoina lou finagalo i tupulaga uma, matou te afio vivii ma faaneenee faatasi ma i latou i lau afio, ala atu i lou Alo Iesu Keriso. Tumamana e ono ia faatasi mai na ia te le mafutaga ma le Agaga Paia. O le viiga ma le mamalu atoa ai lau afio i le faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou I le poloaiga a le Faaola ua faamausali ai e ala i aoaoga paia tatou te faatoga atu ai ma le loto malosi, lo matou Tama. Lagi ia paia lou suafa, ia oo mai lou malo, Ia faia lou finagalo i le lalolagi e pei ona fai i le lagi. Ia e foai mai ia te matou i le aso nei, o a matou mea ai e tau ma le aso, ne faamagalo ia matou ia matou agasala, pei o i matou foi na matou faamagalo i e ua agaleaga mai. Ia te matou, Aua foi e taitaiina i matou i le faasoso, ae lavea i matou mai le leaga. Lavea i matou le Alii, ua matou ole atu mai leaga uma, alofagia ma foai mai le filemu i o matou aso. I le fesoasoani mai o lou alofa mutimutivale, ia saoloto tumau ai i matou mai le agasala, mamalu ai mai atugaluga uma, a o matou faatalitali atu ma le faamoemoe manuia ma le afio mai o lo matou Faaola o Iesu Keriso. Aua e ou le malo, le mana ma le viiga i ona po nei, e oo i le faavavau. Le Alii e Iesu Keriso na e fai atu i lou aposetolo, o le filemu e tuu atu ia te outou, o lou filemu ou te foai atu ia te outou, ne i silasila mai a matou agasala, ae i le faatuatua o lau Ekalesia ma alofagia foai ia te ia le filemu ma le tasi, tusa ai ma lou finagalo, le soifua ma pule i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ia ia te outou tumau o le filemu o le Alii. Ia faatasi o ia ma lou agaga, tatou faailoa nei le faailoga o le filemu o Keriso. Mai mamoe a le Atua. Faaute o Iesu Keriso, le Alo o le Atua, o le Tamai Mamoe a le Atua, o le na tavaesea agasala a le lalolagi, e manuia i latou ma i tatou uma lava ua valaaulia i lana talisuaga paia. Le Alii e, ou te le aoga na e ulufale mai i lou fale, ae tauvalu lau fetalaiga, malolo ai ia le tino ma le toto o Keriso ma o tatou ala i le ola e faavavau. Amene. Talo faafetai pe a uma le komunio. Le Alii Paia e, o le Atua e soifua e faavavau, o le Tama e ona le mea uma, matou te faafetai atu i lau Afioga ina ua e fafaga i matou tagata agasala, tino ma le toto paia o lou Alo o lo matou Alii o Iesu Keriso. Matou lau Afioga ia avea lenei mafutaga paia ma auupega malosi o lo matou faatuatua. Ia avea foi lenei faatasiga paia ma faamamaina ai o matou agaga, ona aoga ai lea o le matou o atu i se aso i le malamalama o lo e afio ai, ma lou Alo ma le Agaga Paia i le faavavau. Tatalo ia Iesu, Tui o le Koluse, Iesu e, o oe le Alii agalelei ma le agalofa sili, totu nei o luma, ou te ole atu ma matuai oi atu ia te oe i le malosi atoa o lou agaga, ia e alofa ma faamautu i lou loto. Au manatunatu mafaufau ifo ma le loto momomo ma le alofa tele i ou manua e lima. Ona lagona ai lea o valaauga a le perofeta o Tavita, faatatau ia te oe Iesu agalelei, matou tui o lima ma vae. Tatou tatalo. Le Alii e, ua matou talia lenei sakalameta, le folafolaga o le faaolataga, a o matou faalatalata atu i le Kerisimasi, ia e faatupulaia lo matou faatuatua ma le alofa. Ia o matou faamamaluina le afio mai o Keriso lo matou Faaola, o Ia o le Alii mo le faavavau, faavavau lava. Amene. Ia faatasi le Alii ma outou. Ia faatasi. Outou punou nei mo faamanuiaga a le Atua le Alii e. Ia iloa e tagata kerisiano uma meaalofa faalelagi ua latou talia, ia o latou tausi lelei i ai. Ona matou tatalo lea e ala atu i le suafa o Iesu lo matou Alii. Amene. Faamanuiaga o le Atua mamana o le Tama, o le Alo ma le Agaga Paia ia maligi ifo ia te outou, faatasi pea ma outou e faavavau. Amene. Amene. Na o ia outou le manuia ma le filemu o Keriso. Le Atua e faafetai.